وصحبه أجمعين. أما بعد. Ажайып затдан башлайым сизге. Али асгьаба радияллагьу ангьу Расулуллагьны эшитдим деп айта туруп: «من ترك موضع شعرة، من ترك موضع شعرة من جنابة لم يصبها الماء، فعل الله به كذا وكذا من النار». Али асгьаба айта, Пайхаммардан эшитдим дей. Ким киринеген заманда бир тюкню ерине сув тийдирмей къойса чархына, жунуп болгъанда борч киринив бар чы, гьайсыз болуп тюк тиймей къалгъан ери болса, فعل الله, Аллагь шогъар шулай этер, жагьаннамда шулай этер деп айтып эшитдим дей. Субгьаналлагь, киринмек, тазалыкъ, сиз эшитгенсиз кёп гьадислерден. Бириси сув яравдан тазаланмай эди арив деди, сийдигин этгенде гьайсыз бола эди. Бириси тилчилик юрюте эди деди. Эки къабурну янындан оьтюп барагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, экисине де азап болуп тура деди. Тек уллу зат саялы азап болмай деди. Уллу зат саялы, олар ойлашагъан кюйде уллу затгъа санамай эди ону. Амма Аллагьны янында уллу экен о. Нажаслыкъ. Адам сийдикден арив тазаланмай, уьстюне чачырата туруп, сув яравну этген заманда тазаламай, шарбарын тартып гетип къалагъан бар чы, жагьиллер де бар, уллулар да бар. Шу нажас зат оьзюню уьстюнде къалмакъ шулай бек опасный зат. Шону эшитгенде дей Али асгьаба радияллагьу ангьу, бир тюкню ерине сув тиймей къалса, жагьаннамда шулай, Аллагь шулай этер деп. فمن ثم عاديت شعري. Мен тюклериме черезмени гьатдан озуп этегенни этдим дей. Не этген? Не этген? Къаркъарасында бары да тюкню юрютдюрюп къойгъан. Тюк тиймей, сув тиймей къалмасын. Рисковать этме сюймеймен. Къара. وكان يجز شعره رضي الله عنه. Тюгюн юрюй эди деп айта. Шунчагъа да къоркъгъан. Тюнегюн, Амир-гьажи, сиз де охудунг чу шону гьакъында. Абдуллагь бин Умар, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь. Аллагьу Таала оьзюне бир аламатлар гёрсетеген улан болгъан. Таза улан, бек ибадатчы. Бир керен мен бир ерде, Бадру къазават болгъан ерде, бусурманлар капирлер булан къазават болгъан ерде, шо ерден оьтюп бара эдим дей. Бир къуюлар бар онда, капирлени оьлтюрюп, баягъы ташлап жыйгъан къую бар дей. Къолумда бир сув да бар эди. Сув бар, кувшин, гёнден этилген шолай сув бар эди. Шондан бир къуюдан бир адам чабып чыкъды дей. Ялын, оьзю от башында ялын, тамагъында шинжил де бар. «Сув бер, сув бер», – деп чыкъды дей. Артындан бирдагъы адам чыкъды дей, къолунда бир урагъан заты да бар, къылыч йимик. «Берме бугъар сув, берме бугъар сув», – деп чыкъды дей. Къайтара шону ура туруп, тюе туруп, шонда гирип йиберди къуюгъа. Англап болмады. Яп-янгыз. Шондан сонг, гьали айтажакъман о ким экен. Гелдим дей, бир къарт къатынны къырыйына гелип, шо зат этгенде, сёйлегенде, о къарт къатын мени къонакъ этди дей уьюне. Къонакъ этген заманда уьюню къырыйында тавуш геле дей. «شن وما شن، بول وما بول», – деп. «بول وما بول، شن وما شن», – деп къычырагъан тавуш геле уьйде. О къатынгъа сорады. «Не тавушдур?» – деп айтды. О къатын айтды дей: «Шунда эримни къабуру бар», – деп айтды дей. «Эрим оьлгенли шу эки де сёзню айтып къычырыпдыр», – деген. «بول وما بول». Сийдик, не сийдик? «شن وما شن». Сув жыягъан зат, не сув жыягъан зат деп. Сув кувшин, не сув кувшиндир дагъы деп тавуш гелип тура деген. «Агь, нечик бола олай?» – деди. О къатын айтды: «Мени эрим, – деди, – сийдигин этеген заманда аякъларын жыйгъан кюйде, гьайсыз болуп эте эди сийдигин. Бар уьстюне чачыла эди. Мен айта эдим, – деди. – Эрим, тюе де сийдик, тюе, гьайван тюе сийдигин этегенде аякъларын гере, уьстюне тиймесин, сийдик чачылмасын деп. Аякъларынгны герип сакълан сийдикден, нажасдан», – деп айта эдим дей. Ва ана артда терлемей. Муна бавлун ва ма бавлун. Бавлун ва ма бавлун. Сийдик не сийдик. О сийдик не сийдик деп, онда болгъан азабын айтып тура къабурда. Шунча сийдикден бола. Ёкъ, енгил болуп уянма деп окъуна. А кушин, не кушин? Бир адам, мискин адам гелди дей, оьзюне тилей туруп, сув бер деп. Сув сюемен деп. Дуна кашшан. Арек бол сувдан, арек бол деп, шо сув ичме къоймады дей. Шо сагьатында эрип оьлюп де къалды дей. Шо оьлгенли, шо мискинни де къайтаргъан саялы, шо эки затдан муна ана шо тавуш гелип тура дей. Сув Аллагь берген ниъмат. Бир-бир адамлар бола, хоншусуна сув бермей. Булакъ атып гелип тура, я толтур о ерин бош гелгенде, толтурма, бар, ондан ал дей. Аллагь берген ниъмат. Барып о водовоздан ташып тура. Шогъар сувну берип къоюп болмай. Оьзюне тарыкъ тюгюл вакътиде де. Шо къоркъма тарыкъ шо адамны, шо затдан. Абдуллагь бин Умаргъа олай зат къайдан гёрюне болгъан? Бар халкъгъа гёрюнмей чи. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: адам оьлген заманда шогъар болагъан азапны инсан да, жин де эшитмей деп айта. Къалгъан барысы да эшите. Ягъы да къабур азап. Алайса, гьайванлар эшитеген кюйде. Бу саялы тамаша болма зат ёкъ. Асгьабаны уланы Абдуллагь, бек ибадатчы, Аллагьдан къоркъагъан, о тавушун гьайванлагъа берген затны Аллагьу Таала огъар да бир аламат этип, таза адамгъа къабурдагъы гьалланы гёрсетген. Ёлдагъы бириси ким болгъан? Абу Жагьл болгъан. Ону Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Абдуллагь баргъанда хабарлагъан. Шулай затлар гёрдюм деген. Билемисен ким эди деген, о ялындан яллай туруп, тамагъындан къайтарып, шынжырларындан сюйреп къабургъа, къойгъа гийген ким эди, билемисен деген. Шо Аллагьны душманы Абу Жагьл эди. Яллай туруп, къайтарып гийген. Бу Аллагьу Таала, биз айтабыз, Аллагь, сен билеген яхшылар деп. Инсан булай затланы гёре, гёре, гёре турса, гёре, гёре, гёре турса, иманы Аллагьгъа бакъгъан бек арта. Ибадатда этеген яхшылыкълары ялкъмай. Неге? Татывун тапгъан. Биз хабарда айтайым, Амир, сизде болгъан. Тюнегюн гече охугъан хабарларым булар да олтургъан эдик, шашлык этип. Чакъырсагъыз, сизге де айтаман. Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Етти, сегиз адам эдим, етти адам эдим. Етти. Етти яда сегиз. Пленге тутулгъан эдик дей. Пленге тутулуп, пачаны янына, капирлеге, христианлагъа. Етти де ёлдашымны пача уруп башын гесдирип, гессе дей башын. Мен деп айта бу сайтда. Ону аты да бар эди, гьали аты эсимде къалмады. Мен дей, бу хабарны хабарлагъынчагъа айтайым. Муну Каабада таваф эте туруп гёре бир адам: «Аллагьым, етти де ёлдашымны, сегиз алайса, етти де ёлдашымны муратлары чы болду, гьасил болду, гьажатына жавап болду. Мени гьажатым, Аллагьым, гьали болмагъан». Шо затны айтып тура. Каабада таваф эте, къырыйындагъы адам ким болгъан, гьали билмеймен, Абдуллагь болгъан, башгъа адам болгъан. «Я, эй, къардашым, не дуа да сен этген? Етти де къардашымны чы гьажаты болду, къуллугъу битди, меники болмагъан гьалда», — деп, «нечик дуадыр?» — деген. «Тагьал, — деген, — мен сагъа айтайым. Шулай бизин тутуп, етти де къардашымны башларын гесди», — дей. Шоланы башларын гесегенде, къара, бу да аламат, бу адам гёрген. Кёк ачылып, етти къапу болду кёкде, дей. Гьар кёкден бир гьюрю къыз чыкъды, дей. Шо гьюрю къыз гьарисини башын гесген заман алып, къолундан алып гете эди оьрге багъып, дей. Оьзюню бир арив явлукълары да булан, дей. Шо кюйде еттисини де башын гесип, барысын да алып гетди, дей. Мен гёремен, гёремен не гетеген кюйню, рухларын оьзлени. Озокъда, бириси адамлар гёрмей, башы гесилгенин гёрсетди бу. А бу гёре, Аллагь гёрсетген. Меники, дей, гелмей къалды. Очередь гелмеген. Сагъа не деп айтды огъар? Сагъа гезик гелмеген. Гьа, очередь гелмеген. Шондан берли юрегим пашман. Олар гетди. Магъа Не зат саялы магъа болмай къалды о насип дей. Башы гесилгенде ойлашмай чы дагъы, о гёрюнюп тура къайда барагъаны. Аллагьым, етти де къурдашымны гьажатын болдурдунг, меники болмагъан. Мен де сюемен шонда деп. Гелмей, ажал гелмей тура. Бу хабарны эсгереген адам айта, етти, шо сегиз адамны арасында лап да сыйлысы шу деп айта. Сыйлысы болма герек дей. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагь муну о аламатланы гёрсетген чи бугъар дей. Я, тийишли болмагъан буса, яман адам болгъан буса, бугъар гёрсетмесе дей, Аллагьгъа ибадатын гьашыкъ кюйде, даим шо сагъынгъан кюйде, ахыратгъа шо кюйде ибадат этип турсун деп, Аллагь муну артгъа къойду деген. Гёрдюнг? Бу дюньягъа алданажакъмы о затны гёрген адам? Буну сатып алып болажакъмы? Шолай гьаллар да бола. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Китап болмаса, шулай бираз мутна хабарлап къоябыз, башы бир бузукъ. Гьали башлап кириниван гьакъында енгил айтайым. Гьажгъа байлавлу киринивгъа гелген эдик. Озокъда, биз билебиз, игьрам гийген заманда, акъ опуракълар гийгинчеге киринебиз. Яхшы ибадатгъа, сыйлы ибадатгъа, намаз жувунуп намазгъа гирегенде йимик, гьажгъа гирегенде де, гьаж уллу иш, шолай уллу ибадат, беш рукнуну бириси, шогъар киринип гиресен. Къабургъа саламсан адамны, кириндирип саласан. Шону йимик игьрам байлагъынчагъа киринебиз. Бир о суннат. Киринмей къойса, гьажысы боламы? Бола. Жумасы киринмей къойса да бола чы, намазы болса. Шону йимик суннат киринив бар. Сонг да Маккагъа гирегенде киринмек. Орасан сыйлы топуракъгъа абур этип. Шу кюйде мажлислеге барагъанда да шулай этиле. Эгер Маккагъа гирегенде киринип болмай къалса дей, масала, топуракъда, Мадинагъа баргъанда, хотя бы дагъы болмагъанда Пайхаммарны межитине баргъынча, Пайхаммарны алдына баргъынча да кирин. Гёремисен, эдепге нечик гьюрметге уьйрете. О битди деймисе, ону бир тайпалар айтагъан кюйде. Неге тагъы онда киринип бармакъ, мунда бармакъ, не огъар, не огъар ийиси барамы менде? Эдеп, Аллагь уьйретген тарбия. Зияратлагъа барамысан да, шундан примерге алып, къайда барамысан да, яхшы ерлеге киринип бармакъ. Неге шу охудукъ, гьадислерде кёп, оьлген адам лап да бек сююнеген заты, оьзю лап кёп сюеген адамы оьзюню уьстюне гелсе. Масала, атасыны къабуруна уланы геле. Уланы нечик сюе атасы? Оьзю сюеген адам оьзюню уьстюне оьлгенде гелсе, лап да бек сююнеген затларындан. Шо кюйде къонакъ гелсе, дюньяда сююнегендей йимик. Сонг да Арафада токътайгъангъа, ал-вукъуф. Арафа сыйлы ер чи айрыча. Макка сыйлы, Мадина сыйлы, Пайхаммарны межитине барагъанынг сыйлы, Арафа тавда токътамакълыгъынг айрыча сыйлы. Шонда барагъанда да киринмек сюннет бола. Неге тюгюл, шо да бир халкъ жыйылагъан ер. Сонг да таш атма баргъан заманда шайтангъа. Шайтангъа сенден ийис барамы? Огъар барса да ярай чы шайтангъа, нажас, оьзю де нажас. Тек мунда биз киринебиз, адамлар жыйылагъан ер, таш атагъан ерге барса жыйыла, шонда таза, бирев-бирев ийис яйылмасын. Шо да суннат. Гьар гюн таш атма барамысан, гьар гюн киринип турмакъ, уьч де гюн, дёрт де гюн къаламысан, сюннет бола киринмек. Гьали Мадинагъа гирегенде де киринмекни гьакъында айтдыкъ. Ал-кайфиятул важиба. Киринегенде нечик киринмек борч? Гьия ибаратун ан амрайни. Гьасили, арапчаларын охумай къояйым, булай айтып къояман. Биринчилей, киринегенде негетинг болма тарыкъ. Мен гьали къатын булан болдум, борч киринив киринемен. Яда къатынгиши намаз къалгъан эди, бойдан бузулгъан эди, тазаланды. Мен негет этдим, борч затны киринемен. О сюннет киринив тюгюл, киринмесем ярамай намаз къылмакъ учун деп, борч киринив деп юрегине негет тутмакъ. Бир, болмаса ярамай зат. Экинчиси, тили булан айтмакъ шону, тили булан айтмагъа борчму? Шо тили булан айтмай къойса да, юрегине тутуп, мен гьали шу борч киринемен деп юрегине тутса да, болагъаны бола. Тили булан айтса, мекенли болмакъ учун яхшыдыр. Англашылдымы? Тили булан айтмай къойгъан саялы, киринив саналмай къалмай. Неге ки шолай биз айтгъан кюйде, борч киринив, намаз гьалал этмек учун. Экинчи зат, бирдагъы болма тарыкъ киринивюнг сени саналсын учун, غسل جميع ظاهر الجسم بالماء. Шу чархынгны уьстюн бары да ерин жувмакъ деп айта. Бир ерине сув тиймей къалма ярамай. Гёрюнеген ери бар чы, къарагъанда шу къулакъларынг орнуна, шу гёрюнеген ерине барына да сув тийме герек. Тюгюне де. Тюгюню уьстюне булай этип къойгъанда ярамай, шу тюгюню тюгюне ерли сув тийме тарыкъ барысына да. Шулай. Тюгюню тюгюне ерли. Къатынгиши артын жувуп къойгъандан болмай, шу тюгюн барына жувма герек къатынгиши. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам уьч керен шу кюйде алып сувну башына тёге эди деп айта. Уьч керен, бир, сонг бирдагъы уьч керен шо бола эди. ثم يفيض على سائر جسده, сонг сувну алып къалгъан чархына тёге эди. الكيفية المسنونة. Гьали шу борч бола, шуну булан борч киринивден къутула. Сюннет къайдасы. Гьали мен арив камил кюйде киринме сюемен, Расулуллагь оьзю киринеген кюйде. Гьа, бу, масала, адам алгъасай. Алгъасав да шулай къутула киринивден. Биринчилей, сюннет къайдасында оьзюню къолларын жувмакъ. Баргъанда баняга алып къолларын жувасан. Ведраны ичинде тутуп, озокъда, ондан бир затдан сув алып, къолларын жувгъан сонг, экинчилей гезиги оьзюню сол къолу булан чархында не ерде нас зат бар буса, субгьаналлагь, къара. Онг къолунг булан адамны къолуна алагъанда йимик, нас затгъа да тийме дей булай туруп. Чархыны нас затны сол къолунг булан жувасан, бу кюйде авратларын. Сонг бир ишиген затны иши деп айта. Ишимакъ да сюннет бола. Гьатта къара, Маймунат радияллагьу ангьа, муъминлени анасы, бизге Расулуллагьны киринеген кююн нечик хабарлай, уьюндеги бар затын, динибиз шолай. Мен Расулуллагьгъа сув салдым киринмеге, дей. Къолларын эки керен яда уьч керен жувду, дей, шону. Сонг алып сол къолуна тёкдю, дей. Сонг авратларын жувду, дей. ثم مسح يديه بالأرض. Сонг къолларын топуракъгъа ишиди, дей. Сапунну орнуна топуракъ булан баягъы алдынгъы заманда. Гьали къарайбыз. Не болду? Къолларын жувду, авратларын жувду. Сонг не эте? يتوضأ وضوءا كاملا. Мекенли кюйде уже намаз жувуна. Кирингинче алдын. Борч киринив буса да бир башлап намаз жувуна. Мен бетин жувду, онг къолун жувду, сол къолун жувду, масгь этди. Аякъларын башгъа жувмай къойса да ярай деп айта. Аякъларын артдалап, артда жувагъанда жувар. Гьали намаз жувунуп битдинг чи. Камил жувуна деген заманда аякъларын артгъа салса да ярай. Саллай, шуну чайынма башлай. يخلل رأسه. Тюклерин, шу намаз жувунуп битген сонг алып, тюклерине къол сувун алып, шу кюйде бармакълары булан тахлил этди дей шогъар. Нечик айта, шогъар биле гирегенге бармакълары. Сонг башын жувду дей. Неге? Башлап бавукъ этип, уьч керен шу башына сувну гийирди. Бавукъ бармакъларын. Баш, уллулар айта бола, башын да сакълама тарыкъ, аякъны да бек сакълама тарыкъ деп. Шу башгъа сувукъ сувдан, балики сувукъ сувдан киринелер бар чы. Гьали парнойгъа гирип, атылып, башына гелип чомулмакъ яхшы тюгюл деп айта. Баш бек исси зат. Шогъар Расулуллагь подготовить этди къолу булан, уьч керен тюклерине шу бир бавукъ сувну тийдирип, артда жувду деп айта. Лап яхшы кюю шу. Сонг башын уьч керен башына сув тёгюп, уьч керен башын жувду дей. Бу затгъа къарайбыз. Башын жувгъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бары да оьзюню этеген ишлерини онг якъны сюе эди. Онг якъ булан башлама, онг якъдан гиймеге, онг якъдан бермеге. Башыны да онг ягъын жува эди башлап дей шу кюйде. Бу ягъын жува, сонг бу ягъын жува. Шунчагъа да онг якъны Расулуллагь суннаты бола. Шону ким биле? Огъар гёре гьадислер де бар. Иншаллагь, оланы охусакъ, узакъ бола гьасили. бошуна айтылмайгъан, Пайхаммар этген кюйюн хабарлап, гьадисден риваят этип айтылгъан зат. Расулуллагь бек ошата эди деп айта онг якъны. Аякъ гийим гие буса да, тазалана буса да, бары да ишлеринде деп шу гьадисинде эсгере. Сонг, сюннет бола, шу сувну шей тёгюп къоймай къаркъарасына. Шу тёгген заманда ишимакъ деп айта шу эки. Бар, шу къолу бар, шу айландырмакъ, ишип къолу бар. Шу кюйде ишимакъ да сюннет бола. Бакъ деп бедраны тёгюп чыгъып алмай. ويوالي, и арасын бёлмей, гезик булан. Бир янын жувуп, сонг буса къалгъан ерин артда жувмай, шу бир жувув булан салай чархын жувуп чыкъмагъа деп айта. Сонг, дагъы да сюннет бола, оьзюню маатиф деп айта. Гиндикни ичине сув тийме. Айтды чы, Али асгьаба нечик къоркъаман деди. Гиндикни ичине сув тийдими экен, къолтукъ барма бар сув тийдими экен, башгъа ерлерине, шу къулакъланы ич ярына сув тийдими экен, шоланы гьайын этмек де сюннет дей. Неге сен, Пайхаммар о негьакъ къоркъув бермеди чи? Балики бардыр, Расулуллагь билеген, шогъар гёре болагъан бир къоркъунчлар бардыр. Сув тиймей къалагъан ерине. О жагьаннемни гьакъында айтгъан дюньясына да. О айрокъда бусакълары бек базыкъ адам бар, олагъа аралыкъларына бек ишип. Эгер юрегине гелсе деп айта, шу ерине сув тиймей къаламы экен деп, шу ерлерин жувмагъа бек гьайын этип, гьатта борч да дюр деп айта. Бу сюннатлыкъдан тайып, неге сув тиймей къалмагъа бир ери де ярамай. Сонг да санларын, алдын жува буса да, аркъасын жува буса да, уьч керен сама шей сув тёгюп жувмакъ, уьчер керен аягъын, бар да ерин уьчер керен сама этмек, шу да сюннетдир. والحمد لله رب العالمين. Гьали ахырынчы бёлюк, шу да бир 5 минут, иншааллагь. Гьали сюннет къайдасын билген сонг, гьар затны яхшы тюгюл къайдасы нечикдир? الإسراف في الماء, сувну артыкъ зая этмек. Намаз жувуна буса да, кирине буса да. Сонг бир керен Пайхаммаргъа сорагъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, киринмеге нечакъы сув бола деген, шунчакъы сув бола деген. Магъа бютюнлюк этмей, о гиши айтгъан, магъа таманлыкъ этмей, например, 3 литр сув. Нечакъы сув? 3 литрми? 3 литр сув булан сагъа деп айта Расулуллагь, шо бир баллон сув киринмеге Пайхаммаргъа бютюнлюк эте эди. Дагъы Анас айта, Анас Пайхаммарны янында къуллукъ этип тургъан асгьаба бар чы. О айта, шолай шу 3 литр сув булан, оьлчевюн алгъан заманда арапча, къумукъча айландыргъанда, шо таманлыкъ эте эди. ويتوضأ بالمد. Намаз жувунагъан буса, муна шу зат таманлыкъ эте эди. Шу не сув бар чы? Муна шу сув. Уьч керен эте буса да, Пайхаммар айтды чы, уьч керен жува эди. Къулакъларын бар, масу бар да. Уьч керен эте буса да, муна шу сув бола эди. Сиз гёрген бусагъыз да ярай. Бир арап адам бир стакан сувну алып, шулай, мен гёрсетейим, шу стакан сув намаз жувунмагъа, сюннетлерин барын этип юрютмеге бола деп гёрсетеди. Гёрген бусагъыз ярай. О кюйде гьажда гёргенсиздир кёбюгюз. Билей. О, олай тургъан ерде шу, онда бара турмай намаз жувунагъан ерге, бир стакан сув, замзам сув алып, шону булан еринде жувунуп къоя. Ерге гьазир де болмай ончакъы. Бир шу бутылка этип къоя. Бир стакан сув да лап аз да боладыр. Муна бираз къолай болар бир стакандан. Тюгюлмю? Нормальный къоллар болса. Муна шулай сув Пайхаммаргъа жувунагъангъа бола эди, а бир баллон сув киринмеге бола эди. Сув кёп вакъти бизге, сув агъыздырагъан сувну санасакъ, эки-уьч ведра да гете. Амма сув ёкъ вакъти болар бизге, жувунуп къарасанг, сув ёкъ буса, шунча сув алгъан буса, уландан киринмеге тарыкъ буса, шону етишдирип де болабыз чы. Туалетге баргъан заманда бир къулгъан бар буса, бир къулгъан бите, шунча сув бар буса, шо да бола. Ёкъ экенин билген заманда. Эй зат инсан, бар экенин билгенде йибере берип къоя. الاغتسال في الماء الراكد. Дагъы да яхшы тюгюл киринмеге токътагъан сувда деп айта. وهو جنب, оьзю де шу жунуп болгъан заманда. Жунуп, баягъы киринме борч болгъанда, масала, ванна сув бар, атылып шонда гирип, шо токътагъан сув бар. Яда гиччирек татавул бар. Сув жыйылып турагъан, шонда гирип киринмек. Неге тюгюл эсе, сенден сонггъу адам бар, о сувну балки къоллама сюе дей. Гьайван ичме сюе дей. Сен бир аланы насыйлыкъны тёгюп гетдинг бары да. О гьайван оьлюп къалмаса яхшы ондан сонг. Яхшы. О саялы токътагъан, неге салай сувну пайдасы? Кёп сув айтып тура чы, сувну зая этмегиз дей. А сен чомулдунг, савлай сув, 300 литр бар буса да пайдасыз болду. Сен ону алып бир ведрагъа алып гелинген бусанг, о, муна шо ягъындан. Дагъы нечик этейик дагъы, я Расулаллагь, деди. Шулай къолугъузну алып, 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 алма затыгъыз ёкъ буса, къолугъузну чомучгъа санайсан. Мен ният этдим, шу къолумну юрегиме атасан, чомуч орнундан къолламагъа деп. Алып, тёгюп, алып, тёгюп киринип турасан. Шо ният этмей къолунгну, мен ният этдим,